кыргыттарбытыгар өссө биирдэ ытыс тыаһын бэлэхтиэххэйин. Үрүҥ тулах Биһи Герасимовтар диэн Миирнэйтэн кэлэ сылдьабыт. Эбээлээх эһээбитигэр Айталина кыыспыт, соҕотох кыыспыт 9 саастаах быйыл бастакытын кыттар конкурска. Баттаҕын бэйэтэ уһатар. Бэйэтэ уһатыан наһаа баҕарар. Олох уппуһун баттахтаах буолуон баҕарар. 5 сааһыттан үүннэрэбит. Ол иннинэ наар маннык кылгас гына кырыйар этим. Мин аатым Черкашина Аделина. Мин 9 саастаахпын, үһүс кылааска саҥардыы киирдим. Искирбэх кэрэ дьүһүҥҥэ эрэммэккэ дьонтон толума. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон, 11, 12 уонна икки тарбах. Биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон, 11, 12, 13 тутум ровно. Ыттарым бары уһун суохтаахтар, бары олох кыраларыттан үүннэрэбин. Уонна хайыыбыт ухаживание бээ буолабыт, аптекаттан эм ылан эмтиибин, ый аайы ыйда биирдэ уонна тугунан туттабыт, саамай дорогой шампуннарынан сууйабыт уонна хайыыбыт бальзамнанабыт. Оннук курдук оттон нэдиэлэҕэ уонна хаста да уһуйабыт, хайкыыбыт, буолунайда уһуйабыт. Оннук курдук олох үүнэ ээ били кырыйбаппыт. Оннук курдук кыыс оҕо аанытын кыратык тэннээн биэрэбин уонна бүттэ. Олох кыраларыкта үүннэрэр буоланнар маннык илдьэ сылдьабыт. Мин батаппын старшай группаҕа киирэн баран онно Рапунцель диэн музейы көрөн бараммын киниэхэ магинны магинны буолпун баар этим. Уонна ылан батаппын хото киирэн барбытым. Уонна ити Эстель диэн шампунинан уонна ЭПБ бальзамынан ии туттар этим. Жесткий бас спрейинэн ии туттубутум. Уонна маннык результатка дылы тиийэрпин тиийдим. Өссө уһата сылдьар баарыбын. Да, конечно, бу оннук сылдьарга ыарахан. Хараар матаппын хуннарбар маама иин көмөлөһөөччү, ата бэйэм хунабын. Кыһынын игин нэдиэлэ биирдэ хуннар этим. Оттон билигин уже сайын итии буолбутугар нэдиэлэ иккитэ үстэ игин хуннабын.